Senyor Jordi Canyes, molt benvingut a Terrícules. Gràcies. Vostè és llicenciat en Història per la Universitat de Barcelona, és membre de l'executiva de Ciutadans Partit de la Ciutadania i diputat al Parlament de Catalunya. El passat 21 de gener va renunciar temporalment al càrrec de portaveu parlamentari al fer-se públic que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya s'havia declarat competent per investigar-lo. Vostè és un terrícola que es creix en les dificultats? Yo he aprendido en estos días que han sido unos días muy, muy complicados y muy duros. Eh, me ha servido personalmente para primero eh, un poco definir cuáles son los eh, lo, el perímetro de los límites de, eh, de que tiene cada uno como persona hasta dónde puede llegar, cuál es la capacidad de aguante y de, y de integrar cosas complicadas para cartografiar la gente que tengo alrededor, quién es quién. Y sí, soy un luchador, soy. procedo de una familia trabajadora, he trabajado toda mi vida muy duro, tengo unos principios, unos valores de lucha y de esfuerzo, y en la vida, si uno se cae, se vuelve a levantar, no hay problema. I aquestes darreres setmanes, com ha viscut anímicament vostè i el, i el seu entorn més proper? És una situació molt difícil. Jo no he insistit a muchos que no se la recomienda a nadie, porque, eh, sobretot emocionalmente, es, es, erosiona muchísimo. Y, y te repito, o a sea, uno le, le permite definir el perímetro de su aguante. Uh -huh. Y eso más allá de la, de, de la dureza y el impacto que tiene, sobre, sobre todo sobre la familia. Yo he insistido estos días cuando me han preguntado que principalmente me preocupa el impacto que tiene esto sobre cómo irradia sobre mis personas queridas, ¿no? mis padres, mi familia. Eh, es muy difícil de llevar, pero uno tiene que luchar. Vostè està sent investigat, però fins ara no ha estat acusat de res i està pendent que el citin a declarar el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Té ja data per declarar? No, no, no tengo fecha. Yo espero y he pedido que sea lo más ágil posible. Es un proceso que, que arranca en una investigación de una tercera empresa en el año 2005, que en 2011 empieza una instrucción de, de un proceso judicial... Que estoy dos años y medio en un limbo jurídico. Uh -huh. En dos ocasiones, el fiscal que instruye el caso pide el archivo de mi causa, que lo confirma la juez en mayo de 2013, y que finalmente la abogacía del Estado decide pedir que no se archive mi causa. Y la juez cambia su opinión y lo eleva al TSJ. A partir de aquí, espero que el TSJ sea eh, rápido, me cite a, a declarar con la mayor brevedad posible, y a partir de aquí, pues que nuevamente la justicia, para que sea justicia, sea rápida. Vostè uh -huh. bueno. ha comès algun delit contra la hisenda pública? Li no, pregunto. No he no cometido ningún delito. Uno puede haberse equivocado en su vida muchas veces, pero yo siempre me he llevado o he intentado ordenar mi vida con los principios que aprendí en mi familia, que son básicamente... Quins valors li van transmetre els seus pares? El esfuerzo, el trabajo y el honor. Uh -huh. I és, és casual que es faci públic i es conegui diguem, aquesta decisió del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en un moment en què Ciutadans anuncia que es presenta a les eleccions europees i que també a les darreres enquestes el senyor Rivera surt com a el líder més valorat en el conjunt d'Espanya? És casual, senyor Canyes, això? Bueno, usted sabe que el mundo se divide entre aristotélicos y platónicos. ¿Y usted de es? Entre, entre aquellos que creen en el destino o en, o en, o en la capacidad que tiene cada uno de moldearlo y entre los que creen en la casualidad y en la causalidad. Yo siempre he sido más eh, aristotélico y más causal. Uh -huh. Pero bueno. I això ho tenia clar ja quan va entrar en el món de la política, que vostè sabia que era una professió de risc. Eh? Com, com i quan neix la, la seva inquietud política? Perquè vostè abans de, de ser membre de l'executiva de Ciutadans i va estar en la fundació del partit, ...había militado bastante ángel, el Partido Socialista de Cataluña. Sí, yo creo que el interés por la política lo, tiene, lo tenemos todos los ciudadanos. De hecho, uh -huh. el término, propio término de política y de políticos, que es ciudadanía. O sea, yo creo que todos tenemos un interés político y otra cosa es si uno cree que lo tiene que canalizar a través de un instrumento, es pues un partido político, ...y incidir en la vida pública. Y a mí la política me ha interesado siempre, desde muy pequeñito, desde muy joven. Decidí en su momento participar en el proyecto político del PSC. Eh, al final, pues, decidí que no era el instrumento adecuado y después pues tuve la, la suerte de, de poder participar, tengo la suerte de poder participar en Ciudadanos, pero yo creo que todo el mundo estamos interesados en la política y otra cosa es si queremos participar. Yo durante muchos años eh, vi la política desde la barrera y evidentemente uno tiene que asumir los costes que tiene participar de la política con un tipo de discurso, de discurso y con, sobre todo con un tipo de comportamiento. Pero eso está, uno aprende mucho. Eh, la vida es un permanente aprendizaje. Participar de la política te hace ver lo lo mejor de la política, que es algo formidable, pero también lo peor. Y a veces uno puede vivir lo peor, pero ese es el coste que tiene. El mundo de la política es cruel. Es es una trituradora. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. I vostè és un home, eh, com s'autodefineix, com un home de dretes o d'esquerres? Yo soy una persona progresista. Yo Los conceptos de derecha e izquierda, ya sé que eh, el, el empezar a matizarlos suena a, a no querer definirse. Si, tú, si me pones esos dos espacios, te iré de izquierdas. Mm. Pero considero que, el, hay que es necesaria una reformulación de los propios conceptos de derecha e izquierda porque los, los, las fronteras de, de algunos de los postulados nítidos eh, han desaparecido. Y yo, yo creo, confío más en los conceptos progresista y conservador que no izquierda y derecha a día de hoy, sobre todo en las sociedades occidentales o en las democracias liberales. ¿Y qué vol dir avui per vostè ser progressista? Per exemple, vostè considera progressista oposar-se a la llei de l'avortament que impulsa en aquest moment el govern del PP? ¿Això por supuesto, es... porque ser progresista es anteponer los derechos individuales por encima de la moral colectiva. Es algo a veces tan sencillo como eso. Eso sí que es una piedra angular que diferencia... una posición, una referencia de uno respecto a su entorno a la sociedad, ¿no? es anteponer de el derecho del individuo frente a pretendidos derechos colectivos. No es que los colectivos no tengan derechos, porque también se progresistas defender los derechos colectivos, la, una asistencia sanitaria, una educación. En definitiva, poder definir sociedades que, que sean igualitarias en, en las oportunidades que prestan y que donde los ciudadanos se referencian a ellas desde la convicción de vivir en un entorno que va a satisfacer sus necesidades y sus derechos. Yo, a veces las cosas son más sencillas de las que parecen, lo que parecen. Y que estamos en un momento político donde se están volviendo a dibujar dos grandes eh, formas de entender la gestión de lo público. desde el, los movimientos conservadores, partidos conservadores y los partidos progresistas. Diferencias las hay, pero hay algunas que no son de matiz. El entender la salud como un derecho universal, el entender la, la educación como una garantía de igualdad de oportunidades y el definir una sociedad que garantice la igualdad de oportunidades, eso sí que es algo que es profundamente progresista. Y eso forma parte de la ideología de Ciudadanos. Es el ADN de Ciudadanos. Eh, aleshores, a veure si vostè m'acarreix una cosa que no acabo d'entendre. Si un analitza totes les enquestes, el que es veu a Catalunya és que hi ha molts votants del PP que s'estan inclinant cap a Ciutadans. I el PP és un partit conservador de dretes. Com s'explica això, senyor Canyes? Bueno, también hay muchos votantes de Convergencia que se han orientado hacia Ciutadans y sobre todo nos han venido muchísimos votos de ciudadanos que, que, que se abstenían. Uh -huh. eh, pues porque en Cataluña vivimos, eh, hay un doble eje, muy claro. Primero, yo he pedido que los votos no son de los partidos. Por lo tanto, sí. los votos, si os gusta comentar el PP, no eran del PP. Eran ciudadanos que habían decidido votar al PP. Sí. Como ciudadanos que habían decidido votar a convergencia. A veces convergencia hace análisis. No, es que en 2010 tuvimos 50 diputados, ya, pero no. eran 50 diputados, muchos de los cuales, muchos de los votos que, que te permitió esos 50 diputados era gente que no quería que ganase el tripartito, pero no son tuyos. O sea, los partidos no tienen votos. Los votos se pierden al día siguiente de que se hacen las elecciones. Lo que tienes que intentar es conseguir eh, que la confianza que has recibido vuelva La vuelvas a tener cuando vuelva a haber unas elecciones. Por lo tanto, pero si, como tú comentabas, en Cataluña hay una doble un doble problemática. Es una problemática social y de la, la, de los problemas que realmente afectan a la vida cotidiana de los ciudadanos, y hay un problema de identidad, un problema de, de cuál es nuestra situación dentro de un debate sobre el futuro político de Cataluña como el conjunto de España. Y hay ciudadanos, de igual manera que en, lo, en el plano social, tiene un discurso muy nítido, en el plano identitario, que es el que ha. marcado la política en los últimos años lo tiene igual de nítido, igual de claro y eso yo creo que ha ha provocado que muchos ciudadanos confíen en nosotros. Mm. Y ¿usted es un nacionalista español? No, el nacionalismo es una es una enfermedad eh, ideológica. Mm -hmm. Yo soy español. Sense, pues no, soy sense no, no, no soy nacionalista español, soy español. No soy nacionalista, o sea, nacionalismo en toda Europa está está se considera eh, un un problema político. menos uh -huh. en España, curiosamente. Uh -huh. y, uh, Pero me produce el mismo inquietud el nacionalismo español que existe, como el nacionalismo catalán o vasco. Es decir, los nacionalismos tienen algo en común, que es que es, eh, se parecen todos. ¿eh? Es decir, coinciden en, en que defienden lo mismo. Uh -huh. y, y te repito, en el conjunto de Europa el nacionalismo es, eh, se considera un, un problema eh, un problema serio. No está bien visto el nacionalismo general en Europa. però més enllà d'aquesta eh, reflexió sobre el nacionalisme, vostè considera que una part significativa de la població catalana no se sent prou encaixada dintre del projecte d'Espanya? De, Això vostè ho veu així? I quina és la proposta per resoldre-ho que fa Ciutadans? jo pues no la veu així, és un hecho. Uh -huh. Es un hecho que hay muchísimos ciudadanos, eh, conciudadanos eh, catalanes que, que quieren dejar de ser españoles. Y eso es muy legítimo. Yo soy español y no me identifico con la España que vivo, pero no quiero dejar de serlo, quiero cambiarla. Bueno, hay, ciudad hay algunos eh, ciudadanos que creen que la, la vía para solventar sus problemas es dejar de ser españoles y yo considero que es reformar España. Y ese es el punto de inflexión, yo creo que es la gran bifurcación. ¿no? Hay algunos que creen que creen, de no, no de buena fe, ni buena, ni mala, uno lo siente, el sentimiento de pertenencia es algo muy, muy íntimo. ¿no? Y después están aquellos que creen que puntualmente o por interés o estratégicamente es mejor dejar de ser España eh, para convertirse en un país independiente. yo Nosotros seguimos insistiendo que los problemas de Cataluña son coincidentes con muchos de los problemas que, que recorren España y que las reformas necesarias a nivel nacional pueden tener una afectación positiva en esa desafección que tienen muchos ciudadanos respecto a su país. I a, a veure si, si vostè m'ho explica, perquè un partit com vostès, que es diuen ciutadans i que per tant creuen sobretot en la ciutadania en el sentit comú, per què suposen tan radicalment eh, a fer una consulta, a escoltar el que vol el poble de Catalunya i que digui el que li sembla i a partir d'aquí veure com es pot resoldre el problema? Per què? per què és tan problemàtic fer una consulta i escoltar el poble per part d'un partit que es diu Ciutadans? Bueno, en primer lugar, porque todo el mundo no podemos pensar igual. Es decir, parece que se ha instalado un nuevo dogma en Cataluña que todos aquellos que consideran que que, que no es bueno preguntar a una sociedad acerca de su pertenencia a un Estado, se convierten en antidemócratas o no tiene sensibilidad. Eso hace tres años no lo pasaba. era el mundo o sea, todo el mundo entiende que lo normal es consultar sobre algo que afecta a todos. Mire, nosotros tenemos una visión de nuestro país que puede no ser coincidente o con la suya o con la de muchos conciudadanos. Però és diferent. Nosaltres eh, creiem que... Però quin és el problema de tenir no, no el... una fotografia de por, quin és...? Pues Perquè és una trampa. Mira, el problema d'este de, de este debat que estem tenint és es que esto no és es una consulta, és un referèndum, i és no un referèndum per l'autodeterminació. La no, mira. Però si el senyor, el senyor mateix, el senyor Borrell, avui a Catalunya Ràdio, fins i tot el senyor Borrell accepta que tal i com estan les coses s'ha de fer una consulta, veure quin és el pensament del poble de Catalunya perquè potser surt no, uh -huh. que hi ha una majoria de ciutadans de Catalunya que no volen separar-se d'Espanya uh -huh. i a partir d'aquí es comença a parlar yeah, però el... quin és el problema, senyor no, no, Canyas? No, si el problema es el planteamiento inicial y cómo se ha desarrollado Mire, que hay una voluntad, una parte importante de la población de Cataluña y de sus fuerzas políticas de consultar a ciudadanía sobre su futuro político es algo legítimo, pero eso se, se mueve dentro de un marco democrático uh -huh. que tiene unas reglas que se cumplen i que se deben cumplir. Porque si no... Eh... Per tant, vostès són favorables a reformar la Constitució i permetre això? Permitir un referèndum d'autodeterminació? No. Una consulta, no li dic un referèndum. És consultas... diferent. Ja, però fíjese, es que, repito, és es que nosaltres podem estar equivocats. ¿eh? Uh -huh. Sabem que una consulta sobre este tema és es un referèndum. És a dir, eh, seria molt complicat que una consulta En un contexto como este, con una presión mediática como la que hemos vivido, con una situación económica como la que estamos viviendo, con eh, una instrumentación política, de un debate muy serio, muy profundo y, y muy, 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 muy intelectualmente eh, muy complejo, no, eso es ser, muy es complejo, uh -huh. se ha banalizado, simplificado y se ha llevado a un debate sobre aquells que defenden la democràcia com a instrument o aquells que són els seus Però potser el que es tracta és d'explicar els pros i contres, a fer un debat, De Tengamos, un debat eh, sòlid i a partir d'aquí escoltar el que vol... Tengamos ese Opa. debate, pot... plantéese, plantéese una negociació, discútase, marques unos tiempos, eh, pactes una pregunta... Y si todo eso se hace, y se hace con consenso político, con la colaboración del conjunto del Estado, Pues se puede hacer, se ha hecho en otros países, se hizo en su momento en, en Canadá, uh -huh. pero cuando uno escucha, por ejemplo, a Estefan Dion, que es uno de los padres del debate de, de, de la ley de claridad canadiense, uh -huh. Uh -huh. Y, y le preguntas qué está pasando en Cataluña, y, y le dices que ya, aquí ya se ha escogido la fecha y la, y, la, y la pregunta, y se la mira y dice, es un horror. Es decir, el problema es que muchos están utilizando un instrumento que puede ser muy interesante intelectualmente para determinar las voluntades de una ciudadanía de una forma instrumental. ¿Vale? Y detrás de, de esa voluntad de hacer una consulta lo que, lo que se quiere es quemar etapas para alcanzar otro objetivo. Y eso es una pena, porque quemar el concepto de consulta, instrumentalizándolo y manipulándolo, como está haciendo Esquerra Republicana y Convergencia, con, simplemente como una coartada para poder decir no nos dejan hacer lo que queremos luego, tenemos solo una solución. Eso, primero que es un error, porque elimina un instrumento que sería potencialmente posible. Pero sobre todo lo que hace... Es pervertir el sentido de la democracia. Porque define a enemigos o amigos en función de si estás de acuerdo o no estás de acuerdo con lo que se sí tiene que hacer. Mire, aquí a mí, a mí me, hace, me, me, me produce una cierta perplejidad, porque la pregunta que usted me ha formulado nunca la ha visto que se formule al revés. ¿Cómo la formularía usted? Al no, revés? Si, me, si, si me parece legítimo usted formule. ¿Usted por qué no está de acuerdo en la consulta? No. Y, y, pero como si fuese una obligación. O sea, pues porque yo no quiero preguntar a mis conciudadanos sobre si yo voy a ser un extranjero. De aquí a, a seis meses. O se, se, mis padres, o una parte fun, importante de la ciudadanía, va a ser extranjera en su propio ter, ter, territorio. Eso dentro de un país democrático, próspero, dentro de las dificultades, que está dentro de la Unión Europea, que es un proyecto que busca eliminar fronteras. Entonces, aquellos que venden como moderno, aquellos que venden como superdemocrático plantear levantar una frontera en España y dentro de Europa en el siglo XXI, serían los que lo tenían que razonar de una forma intelectualmente más sólida. Y no lo hacen. Y lo resumen a, es que es la democracia. Mira, oiga, la democracia es un sistema de elección. La democracia son leyes. No hay democracia sin ley. Pero hay leyes sin democracia. Aquí en España vivimos 40 años de leyes sin democracia. Pero una democracia sin leyes no es democracia. Y la legitimidad... La legitimidad de la opinión de cada uno de los ciudadanos, eso... Això... ¿Usted cree que la opinión no se constata? Yo, llevamos en Cataluña, no sé qué, unas 40 elecciones. Uh -huh. Yo creo que a mí me gustaría que Convergencia, en las próximas elecciones autonómicas, llevase en su programa la independencia. Y entonces podríamos determinar, sumando votos, no escaños, porque la ley electoral catalana es una ley que, que, donde el voto de cada ciudadano no vale igual, pero sí contando los votos, sabríamos quién apoya un proyecto independentista con, con, con nitidez. ¿Por qué no lo lleva Convergencia en su programa electoral? ¿Llevaba Convergencia en el año 2012 en su programa electoral de la independencia? ¿No quieren saber qué opinan los ciudadanos? Me fige que el mecanismo más democrático y más sencillo. Uh -huh. Sin tener que autorizar, pedir autorización a nadie. Lleva en tu programa electoral que quieres independencia para Cataluña. Es que era no lo lleva. La iniciativa está en la decisión de ponerlo o no. Ya veremos qué le pasa. Y después, hombre, sí, un... lo que demana es más claridad. No, por supuesto. Por supuesto es decir, de si nadie puede decir que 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 no hablamos claro y que no tenemos una posición Clara. Si usted me dice ¿usted, coses, actual... sí, no, si usted cosas... dice, ¿usted cree que el modelo actual de, de nuestro país, de España, es eficiente? Le digo no. Què proposen per canviar-lo? Què proposen perquè una, una part significativa dels catalans es sentin engrescats en continuar a dintre del projecte espanyol? Les reformes que necessiten la majoria d'espanyols per sentir-se engrescats amb el seu país. Per exemple? Pues reforma... ¿Qué significa para usted la regeneración democrática? Pues mire, de momento, una verdadera división de poderes. Primero, pasar, ya sé que esto a veces es un atópico, pasar de una partidocracia a una democracia. Es decir, una democracia real es una democracia donde la división de poderes es real y efectiva. Sembla que la tendencia es que el bipartidismo a España está en vías de extinción? Pues esa será la mejor noticia de cara a poder empezar a solucionar determinados problemas. Un país tiene que tener una democracia de calidad. Uh -huh. Un país tiene que tener un mecanism unos mecanismos de elección donde el voto de cada ciudadano valga lo mismo. Un país tiene que tener un plan económico a futuro. Tiene que saber a qué quiere jugar en el concepto de las naciones en un mundo donde la globalización ha roto los esquemas tradicionales de cómo, cómo se enfrenta uno a la realidad económica. Un país tiene que tener consensos claves como son la educación, como son nuestros modelos de bienestar sanitario, de pensiones y de atención a las personas. Eh, ...la ley de dependencia, pero con, con claridad y con nitidez... ...qué modelo queremos de asistencia... ...y de derechos de los ciudadanos... ...es decir, son reformas imprescindibles... ...y eso, algunas de ellas... ...necesitarán reformas constitucionales... ...una de ellas, el cierre eh, de nuestro modelo autonómico... ...para acercarlo a un modelo federal de verdad... ...ya lo es, de facto... ...de, de, de, de facto, que sea de IURE... ...necesitamos una, una cámara territorial... como el Bundesrat alemán, que sea capaz de defender las competencias que tienen delegadas las comunidades autónomas frente a intromisiones que puede tener el gobierno, el gobierno central. Necesitamos mecanismos de coordinación federal entre las administraciones. Necesitamos... Per tant, vostè està clar que tenen un projecte per regenerar el conjunt claro. d'Espanya. Quin futur li augura als ciutadans? Pues el, que, el que quieran los ciudadanos. Nosotros eh, hemos conseguido algo que es inaudito en la democracia española, uh -huh. que es un partido nacido en Cataluña, tiene un discurso eh, para todo el país... Eh, que es escuchado con mucha atención y cada vez con más, con más personas que nos, da, nos podrían dar su confianza. Y yo creo que eso es muy importante: es muy importante que España reco se reconozca en su complejidad, en su pluralidad, y aquellos que creemos desde una visión también catalana, ¿eh? ¿Hacia dónde tiene que avanzar España desde la lealtad y el compromiso con un proyecto común? Lo hagamos. Y, no es un problema de los catalanes al resto de España. Nosotros so somos muy bienvenidos y muy escuchados, porque creemos que. Se ha acabado la época de venir desde Cataluña a ir al Congreso de los Diputados diciendo "que hay de lo mío" y empezar a decir "que hay de lo nuestro", porque de lo mío dependerá lo nuestro. O sea, nosotros no queremos entrar en ese tipo de negociación política, queremos tener un país del cual nos sintamos orgullosos. Y en ese país Cataluña tiene que ser una pieza fundamental como lo ha sido y como seguro lo volverá a ser. Pero también eso que el proyecto Ciudadanos eh, puede eh, presentarse a altres zones d'Espanya? Sí, lo hará. Lo hará. Estamos, estamos viendo si podemos tener una buena recepción. Y la verdad es que... en, quan... en aquest moment, a les darreres enquestes que s'han fet, el senyor Rivera surt com el líder més ben valorat en el conjunt d'Espanya. Sí. Per què, senyor Cañas? Pues porque es, el, es un político que encarna personalmente aquello que propone. Es un proyecto joven que ha vivido en democracia, que tiene una idea de país, que es catalán, eh, una pues persona formada, que tiene un discurso eh, creo que, que claro y nítido, y que sobre todo eh, provoca a su alrededor algo que es imprescindible ahora, que es esperanza en que el cambio, cambiar las cosas y hacerlas mejores posible. Y creo que él lo, lo, lo personaliza. Es el primer político probablemente de nuestra democracia, en el sentido... de, de haber nacido en democracia y, y haber roto conceptos... No haber viscut el franquisme. Por supuesto. Y per trencar, perquè certament, tenim molta gent que porta molts anys a la política. Jo es que a veces decimos, Franco ha muerto. Aunque sociológicamente en algunos espacios de nuestro país no. Sobre todo no ha muerto en la política. Y yo creo que la mayoría de la población española ya no se no vive referenciada en eso. Franco murió hace ya hace 50 años verdad. Ha fet generacions que tenen uns problemes que són contemporanis suyos. Si sí, tenim tics encara de l'època del franquisme. Bueno, los tienen aquellos que han vivido una parte fundamental de su vida en el franquismo mm -hmm. y, que siguen, y que siguen analizando la realidad del país en torno a esas coordenadas de juventud, que yo creo que están un poco ya desgastadas. Una última cosa, que estem acabant. Uh, quin és el futur polític de Jordi Canyes? La pregunta sería: ¿Cuál es el futuro de Jordi Cañas? Eh, yo he perdido el control de mi vida ya. Ahora, el, mi futuro está en manos de otros. El futuro político, el futuro personal seguirá estando en mis manos como ha estado siempre. Seguiré intentando hacer las cosas bien, crecer personalmente y disfrutar. Decía Álvaro Pombo que somos el tiempo que nos queda. Pues intentaré gestionarlo lo mejor posible. Muy bien, señor Cañas. Muchísimas gracias por acompañarnos. aquest vespre a Barcelona Televisió i molta sort. Moltes gràcies.